Tuni tak tiang e pui tung a Pathian in damna ei sêlna ei pia, amau inte mi zate puikhawm zing in a masan Pathian kiang kipâk thu i vak gen a. Tun tak i kipatna ding hi khatvei hung sim thang ka. Conduct day le kei, hun kot hongna pauchap nei ding, Nu Ngaihoi, Bible sim ding nungâk Neisamkim, thupuan hun um intin, pâkna la nungâk Taithinei, thilpiak lantu Upa J.S. Kailal, a zom a ginna thathu um intin, leh pâkna la pani a hung kibel a, pa zia chu a hun dungzui in kiko intin, thugentu Upa Paulal, zing chu tun tak i kimat dan hi. Tu'in i kikhopnateu Pathian khut ah kikolsakna ei nei piak ding Nu Ngaihoi ama hun hung le khan e. Pauchapna nei ing hitiu. Lungsiatna leh zangaina dim zing ka Lalpa leh ka Pathian, Lalpa, hun pha hun doi um lei siam piak a, tunite zingkâl a kipat in la kochuamte, Lalpa, nangma'n lei umpi a, buaina haksatna bangma umlo ah Lalpa la ho in ah hung mang zo in nitâk hunte haw hun bul ka hung pan kit thei tâk ziak un, a masapen in la min pâk in la kiang kipâk thu ka hung gen uhi. Lalpa, ka kikhopna uh bul ka hung pan tau a, la sa ditute hita hen lang, Lalpa, thugen ditute le nangma'n la dinpi lo la chu a thawn mai hi sek e. Ngaithadawk a na chute le Lalpa, nangma'n aw Lalpa, ei chutpi inlang, ka basap dan uh kibang puai, ka tâksap dan uh le a kibang puai Lalpa. Ka thugen ditu nangma'n a thak tak in hung matchâk piak inlang, ka tâksap dan chiatteu leh ka basap dan chiatteu ah nangma'n ei vâkva thei dingin, nangma'n la Thagau Thiangtho hung law dim a hung umpi dingin, hung dinpi dingin la panpina ka hung dot piak ahi. Ka kikhopnau Lalpa, a bul lei patpi ta tawp chan a nangma'n la Thagau Thiangtho ei pawl ei umpi dingin tin, lei puihuainate ziak kipâk thugen kawm in eihaw zosia chu ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hung don zaw ahi. Amen. Tu'in la pute khan la pani awl un Pathian chawina la la sai tin a ban ah i program chiat ding kisa. Lungngaina lei gim um ah i len lai hin, Hukdampa Jesu Khrista'n a hepite kiang ah chun, vangam lopi zia chu a hiatsak ahi. Aw vangam hoi nuam tak mai chu, lopina vâk hoi jam vel, zia gam hoi leh nuam. Nisin in thep in ka um sek a, ka mitmu leh bil ah ka hiatte hin, sual ah ei puilut, maleh ka Lalpa hepina lopi chun, a hepina jal in hing leh dam in ka um a. Calvary ah tatna ngailo gual in lei pâk ka la chen. Khawvel hoina zosia hi kumtuang a ting zo puai. Maleh a hoina ka hawl sek a, khawvel ah hin nuam in leng maleng le mangthai ka la hi. Mangthaite hawl a hukdam dingin Lal Jesu chun hepi in ei hawl genthei chate. Gitlo thina thim ah kimang zosiate tho kit hitiu. Khawvel hoina zosia hi kumtuang a ting zo puai. Maleh a hoina ka hawl sek a, khawvel ah hin nuam in leng maleng le mangthai ka la hi. Mangthaite hawl a hukdam dingin Lal Jesu chun hepi in ei hawl genthei chate. Gitlo thina thim ah kimang zosiate tho kit hitiu. Maleh ka Lalpa hepina lopi chun gitlo sim a ngaidam. Program a ban a chia thai tin tu'hin Bible sim ding nungâk Neisângkim ama'n a hung ngal le pan. Tuni tak ka Bible châng simna ding mun ahileh Philippi bung 4, châng 4 kipat a 19 chan. Tilkhona thu. Lalpa ah chun kipâk un, ti kit ngen ing ka, kipâk un; la nunnêmnau chu mi zosia hiat hi hen. Lalpa chu a nai tai. Bangmalo mei mei in lungkham kiu inla, bangkim ah pauchap leh don in, kipâkthu gen kawm in, la dotnateu chu Pathian kiang in hetsak zaw tau in. Chutichun, Pathian thamuanna ngaituana'n a het zaw gual lo chun, la lungthim leh ngaituanateu chu Khrista Jesu ah chun venbit piak in a. A tawp pen ah chun suapite haw, a dik tapo, a za um tapo, a fel tapo, a thiangtho tapo, a doi um tapo, a kithang mêlpha tapo, thilpha zosia himhim, pâkchâk ding him a um chun ziate chu ngaitua in. Keima ah la thil zilteu leh chanteu leh hetteu leh muteu chu bawl zing tau in; tichun, thamuanna Pathian chun hun umpi in a. Keima lei khawtuanau la hun thak bawl tâk ziak un nasa tak in ka kipâk ahi. Lei khawtua zing ngei ua, hun lemchâng la mu pua mai uh ahi. Ka tâksapna thu gen vang ka hi puai; ka nei taphot chung ah lungawi tak ah um dan ka thiam ta ngal a. Tawmcha bep nei dan ka he ta'n, tamtak nei dan le ka he tai. Thil bangkim ah va tak le kial tak ah um dan, ning tak ah um dan leh tasam tak ah um dan thuguk chu ka hethiam ta ahi. Ei hi hâtpa Khrista jal ah chun bangkim bawl thei ka hi. Ahi'n, ka haksatnate ah lei thokpiu hi la bawl pha ma mau hi. Chuleh, nanghaw Philippi mite haw, chanchinpha tun lim lai ah Makedonia gam ah kipat ka hung pawt lai ah khan, nangmau bep lo ngal, kochuam pawl kuama'n thilpiak leh lâk thu a bangma ei bawlpiak pua hi ti la heu hi. Thessalonika khua ka um lai khan le, ka tâksapna awng huk dingin khatvei lei hun thot tau a. Thilpiak chu hawl ka hi pua'n, nangmau a ga um ping chu hawl ka hi zawi. Bangkim ka nei ta'n, ka hau ahi. Epafrodita khut ah thil lei hun thotteu kha ka la mu'n, ka ning ting tai. Zia chu thillat gimtui Pathian â ding ah kithoina pom tâk leh kipâk um chu ahi. Chun, ka Pathian chu Khrista Jesu a hausakna dungzui in la tâksap zosiau chu hun pia'n a. Lalpa'n i Bible châng simteu chu i chan chiat ua dingin malsawmpiak ta hen. Tu'in thupuan hun ti, thupuan hun kochuam sung ah department tin ah kihetsak ding kul leh poimaw leh tu'in thupuan hun chu a hung ti. Tuzan hin kihetsak ding tamlo a um a. Zan nitâk ah i program kha biakin lam ah mang theilo i hi ti kha i kihe. Kochuam program dan kha sak lam in, mithi in lam in mang maleh hin, i program a la kisiamsa, panmun nei dingte panmun kha khat le ki mang lo ahi ziakin a hung tung ding Nilaizan hileh zan nitâk ah program tarik 14 kigin zan ah hun nei tu zosia kha Nilaizan tarik 18 â ding ah chawn ahi ti kha a la he hitin, panna nei zosia khan tu zan ni kigin zan ah panna nei zosia kha Nilaizan â ding ah kichawn ahi ti kha va he leng phan tin. Tuni khan le a va kisulang hem in kha, tu'in masang ah zingthai ah i khawsung ah naupangte pawl 10 leh pawl 12 exam ding, 11 le hi nalai a, exam ding hun khop a um ua, ka het khial ahilo chun tu'in 11 tawh, 12 tawh pawl 10 chau a um a. A bang chu hileh a min list a kizik dan in hung sim thang ka tin dan phat a leh, exam dingte pauchap piakna Upa Kaitinthang in ei nei piak intin, zia chu conduct in pha ti hun hun ah ama'n hung lem guat dingin, ama'n hung ko mai dingin guanggal hitin, pawl 10 exam dingte ahileh, Felina Thiamneifel, Naomi Mawinunneijem, Daisy Chanchinhoi, Caroline Lalvenghim, Neibiakhoi, mi panga hi ui tak ah pang kha lo a um chun, kei ei zik kha puai tilo in tak ah dan phat ta leh hung pang teitei ah zia tak ah pauchapna hung pang dingin i va kihetsak ahi. Zik khial khâk a um e leh, umlo maw, pawl 10te, 12te ahileh, Lianmuansâng, Khupvansâng, Vâklunzing, Neisamkim, Hatlemhoi, Lamvangmuan, Janet Lamhoini. A kim ve ki maw? A kim lo a um chun le dan phat leh pauchapna nei phat ta leh, hung pang teitei dingin i va kiatsak ahi. Chun i zing program ding kha he zing hitin, dak 11 ding hi department tinte khan ngaikhawk in, pangkim go chiat dingin member mai mai ti kha um lo dingin, member mai mai kha member tak tak ahi ti kha he in, chun sum 100 i choi diu kha le hemil lo in zing dak 11 a hun chet ah pan thei dingin kisa leu in phan e. A dang um tâk lo le, tu'hin pâkna la khat la ngaithai tin u. Nungak tai thei nei pat a pâkna la ngaithai tin, zia hun sung ah chun usherte khan thawlawm hung dawl un lang, ama hung sak zaw zaw leh kei hung ding kit ta se lo in i thawlawm lantu ding Upa J.S. Kailal, local chairman a nung la thleng ding ka va hiatsak tawn hi au. Pathian chawihoina dingin Khellona Khawpi ti la kha hung sâng ka. Van khawpi tha i hun teng le, lungdei khenna um talo ding, i lennau hi khenna gam ahi e. Kipak in aw, lungngei ute. Khellona khawpi i hun teng le, mitthi nawna i ngai bei tante, tawnsawt, tawnsawt in kipak la sa, huhhingpu tawh khen ni um lo ding. Pakai sepai tahsan um ding, Khristian gâlvon nitin chawi in, i lennau mun tin a gâldo zing in, um che ute, hangsan ta in. Khellona khawpi i hun teng le, mitthi nawna i ngai bei tante, tawnsawt, tawnsawt in kipak la sa, huhhingpu tawh khen ni um lo ding. Gam tin a mi i che khawm un, Pakai thu a kipawl khawm in, Thagau puina'n nuam in i kipak ui, inla khenna ni a hung lum. Khellona khawpi i hun teng le, mitthi nawna i ngai bei tante, tawnsawt, tawnsawt in kipak la sa, huhhingpu tawh khen ni um lo ding. Pakai'n ei umpi zing u hen, thagau tahsa vang bawna haw, i din a tha a dong zing dingin aw. dante, tonsawt, tonsawt in kipâk la sa, huhhing pu tawh then ni um lo ding. Leiset a hin khualzin i hi, i dei dan le i nop dan in i um thei puai, khenna gam ahi e, kimu kit ding damsel ta vin. Khenlona khawpi i lhun teng le, mitthi lawng a kingai bei tante, tonsawt, tonsawt in kipâk la sa, huhhing pu tawh then ni um lo ding. Lalpa lopina chang ta. Pauchapna nei tiu. Ka kipâk ui Lalpa, la hepina'n ka mau lei pui a, tuni la thawkit ni ahi maban a thangkai lungpau de ka matnau, zingkal lam programte mang zo ah, nitâk lam hun nuam takte lei pi kit ziakin la min ka hung chawihoi in la kiang kipâk thu ka hung gen hi. Lalpa, tun tâk a nangma be ding ah ka hung taikhawmnau ah hin, kei u ngawncha hung lo in, ka nei lak ua sum leh pai ka nei dan danteu haw hung thawkhawm in, la lalgam nasepna dingin ka hung chawikhawm kit thei ua, ziate haw ziakin le la min ka hung chawihoi kit ahi. Nang in zia hung thawdoktute haw zosia hi Lalpa, la malsawmna'n del zui inlang, sum leh pai tam zaw sêm lamdok thei dingin leh nangma â ding ah thawdok kham sum leh pai mu thei chiat dingin la malsawmna ka hung dotpiak ahi. Tun tâk a hung kichawikhawm la pulpit thiangtho hung kikoidok haw hi Lalpa, khawvel ah kimang sum ahi ziakin a thianglo ti a um kha thei. Zia haw zosia lak ah chun nangma'n ei sukthiangtho piak ah, ei sukpun piak ah, a kul leh a poimawna taphot ah mat ahi theina ding ah ei pom piak ah, ei sân piak dingin la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu min in ka hung lân ahi. Amen. Tu'in program ban chia thei tin, tu'in pâkna la khat la ngaitha kit tin, Pa Lianlalsiam ama'n a hung kilâk ngal le phan e. Tun tâk ah hin la kei cheu hung sa lo ding ka hi. Tun tâk ka la hung sak ding ui leh request ahi. Tangval Lammuanlal in a sepna mun a pat ah, Moreh a pat a hung request ahi. Dangka 5000 set ah hung request dan a kha ka vak zil uh, hung sak ding uh hi chairman pu tawh. I khop chang hile leng kiding ding eng di dan in a um ta. Biakin lam hi hung kinaw tai ziakin, lam hi dinmun ahileh biakin lam hi kizo dei ti hi i mu. Ziak ah chun, zia bep chule hilo in tu zingkal ah kipâk thugen ding khat le kihemil a. Zani program, tuni program ding ah kicancel ziak ah khan, vok kha a kithat a, a sa kha zok dingin tin, in tin a zok ding a hung kiti leh, Pathian lem guat hi ding ahi, in tin le tung man lo in, a chang lo tampi le um a, thasia le um mai thei ihi. Hi kha Pathian maljawlna hi ti kha i gen nuam a, a latute kha le kipâk thu ka gen u, a la nailote kha le hung kibawl zom zel dei ziakin a la patau lo in a la ngâk zing leu chun hung kipe kit dei ti kha le i va gen nuam a. Zia ban kit ah chun tuni tak gual ah la sak request hi, keu cheu le hilo, nungâk la sa thiam tak tak le a um a, zia chun pa la sa thiam dang le a um a, nupi la sa thiam le a um a. Ziate haw kha le request thei ti kha nute khan, nu leh pate khan a la heu nang, tangvalte khan, Zia kha mi khat in, kei ngawn ah ka bawl nuam puai ti le le pani pathum kigawm ah le request khawm thei ti kha le gen nuam a. Zia bep chu le hilo a, ken le, kei un le tun tak ah ka hung sak ding uh hi, Thado la sa zing le lei ti mai thei, Thado la hilo dei tuni tak. A ziak chu a, request pa hi Gangte hi, Gangte la hung sa di kai ua. Ziaziak ah chun Gangte la, nau, la hung kipat nau, Kawlgam hung kipan leu le Kawl la hung request le chu le zia leng di sa zing di kei u ti kha le, nu leh pate kha la ti ding un lang, Kawl pau hin bang la hile le a sa thei zing ding ah kizil ding ka hi ua. Zia ban ah kamchang ah le vak gen nuam lo, lau mai le le group ah le, WhatsApp group vel ah khan le hung gen un lang, kihetuai tin u zia khan le request pat i ngai kam khel khel ah, bang khat le ngai lo. Min gen lat lo la tiu le le khawk dik lo. Gen lat lo eng ding, hile le building sakna ding kha sum a hung lut phot leh khawksa lo kei u ti kha ka target ahi. Ai vang. Chut um ding tung a. Siam lel leu nia. La sa di pa le. Yoi le, ba he. Eima le eima ki experience to e mi lak vak din. I sukkhial vang leh ki experience deu deu i ngai ti kha he un la. Nu leh pate bep le lo. Nupite haw kha le la, hung sa ta leu chun doi um thim a. Zia chu ni kum ah khan i kichop khal a. A nuam ma ma, tu kum kum tawp lam vang khan a kithi der ting ta, a kaichaw di le um lo khop khan a um a. Tu kum a pat, tu tha pat hin ti tai ti. A kaichaw kha le thing mai mai hung kimang lo de, châk thing a gil deute hung kimang de, ko ko nuam di. Ei khan mipite kha le, tam thei pen kisai tin. Keu le ka hung request ahileh, la la dan lo ding uh. Ziaziak ah chun, mi, pa la sa kha lo, ahilo le nu la sa kha lo, kei bangma kei puai ti kha hilo dingin, la sa di khan la sa thei. A thiamsa kuama um pua, ka gen phat leh, kei hi ka kisin lai kha ka gen phat leh, tu a ka gen leh ka zak hi a cha deu deu le, hile le, ka zacha hun kha kikhel ahi ta, zia kha khawksa talo ua. Zia hun kha tu'in pan kit di le chu pan ngam di le kisa lo kai. Chun Pathian mapuina jal in, late la kisa to in, i thiam i thiam lo pen khan thu a pua pua, Pathian chawihoi ding i hi. Pathian chawihoi bep le lo, la sak ah, biakinte sak le kigoi eng nalai hi. Ziaziak ah chun tam thei pen ka request le a kidoi a, zia ban ah chun na un, zia la hi la hung request dai ti a hung kigen hile le la la pom eng ding uh. Nau khan request khel khel lo leu chun le, hung kigen en intin hung kiguat eng mai thei kit ahi kha le, disa kha la la kikoi zel ding ti kha le, tam deu ka hung gen ahi. Tu'in lawipa tawh, tun ta kha ka vak zil u hi, min Moreh a pat ah hung request veng veng in chu ka ti ua. Keu in le hung sak guat u hi. U tawhbang Gangte, la lo mai le le, Baby Ngailal nei kha um dia. Ama khai deu intin, a um mai le le, ka sak u kha hoi la sak ahileh a dang le request thei zel ahi. Zia ban ah Paite lai tan lang, Zo lai le le, U Siamboi lawi kha le la kiging thei inla, kha le ka gen nuam a. Hung sâng ka, U Thanglianmang le, Thado la le sak talo di tina um di lawi kha. A la kiging la tin, ama le, hi chu, i pan i lâk lo ahileh i biakin i sa zo lo ding ihi. Ziaziak ah chun nu leh pate tan a neu a site'n theitawp i sua lo ahileh tuni, tu hun ah hin i biakin i sa zo lo ding dinmun ah ki um eng ahi ziakin, kiliuchau ma ma, building boardte bang hi nau liuchau bep kha hilo, nau kha helo lai ua, keu un ka gen u kha hi. Ahileh keu a sung ah kiphualte khan he talu ka hi phat u leh i bei a dong ma ma. Ziaziak ah chun thiam leh thiamlo umlo a, hi ding um la ban ban in ka thei a phan le. Korinth khat bung 13 chang 4 a pat chang 6 chan. Hepina chu a daw thei in, hepina chu a ngil nei in, hepina chun a thangsi pua'n, a kipâkcha pua'n, a kisa thei pua'n, a tawimêlsi puai, ama ma khu bep a khul pua'n, a lungna vak pua'n, phatlona lam a ngaitua pua'n, diklona kipâkpi pua'n, thutak a kipâkpi sek hi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 51, chang 9 leh chang 10. Ka gitlona lak ah kipat in la maisel inla, ka khawlona zosia thaimang ta'n. Aw Pathian, keima hin thinlung thiangtho siam inla, ka sung ah hin, ka sung hin thagau thak leh dik koi ta'n. Lalpa lopina chang ta hen. Johan bung 3 chang 16. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hung pe tai. Kuale ama gingta phot chu mangthai lo ah kumtuang hinna nei ngeina ding un. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 90, chang 1 leh chang 2. Lalpa, nang chu sûn zosia tiang in ka umna ahi. Tângte la siam masang leh khawvel leh leilung la siam ma le kumtuang ah kipat kumtuang tiang in Pathian la hi. Lalpa lopina chang ta hen. Peter thot khat bung 3, chang 9, chang 10. Thilphalo chu thilphalo in leh hosiatna chu hosiatna'n thuk kiu in, zia sâng ah chun maljawl zaw in, zia gual ah chun maljawlna chang ding ah ko la hi ngal un. Hinna doi leh ni pha mu nuam chun thilphalo lak in a lei veng pha henla, a mûk le thepna thu gendok lo dingin veng ta hen. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 13, chang 13. Thungailo mi tapo in a mangthaina ding aw kibawl un, thupiak zate chun vang kipâkman chang in a, Lalpa lopina chang ta hen. Dan Lekhabu bung 6, chang 5. Lalpa la Pathian chu la lungthim zosia, la ngaituana zosia leh la hatna zosia la hepi ding uh ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 34, chang 2. Lalpa ah chun kipâk inla, tichun la lungthim duthusâmte chu hung pin a, Lalpa lopina chang ta hen. A ban a chia thei tin, chapangte Bible châng leh Pathian in i u a di che tin malsawm piak inlang. Tu'hin i program uh class 10 le 12te pauchap piakna kha hun mang ding hi, tu'hin hun mang ditu Upa Kaithang, Mission Board Chairman, ama'n hun kilâk leh phan le. Zing thai ah exam pan tiang khawm thei siate haw, lam in mai lam in hung dingdok tiam u le. Tin tiang a pauchap piakna hun khat hun sim ing ka tin, Thupilte bung 3-na, chang 5, chang 6. La lunggil zosia'n Lalpa muang inla, nangma pilna ma in kingak in. La lampi zosia ama dong zing lechin, ama'n la lampi hun siam dan piak in a, a ti. Bible a ti. eima pilna thiamna mai ah i kingak ahile, mihingte'n kibawlkhial thei, exam piak zing lai le, eima ah bang hem, i hetsa sate haw zing le, he kum kal ah doi dan tak answer pe lo ah um theina um thei hi. Hichu eima pilna hetna chau kinga lo a, Pathian muang ah Pathian dong zing kawm ding hileh Lalpa'n lampite ei siam zang piak dei ti Bible hoi tak ei gen a. Bang gual thiamna pilnate nei leng le Lalpa'n tawh i kipiak hileh Lalpa'n sâng tak ah lopi tak ei koi thei ahi ti kha i he zing ding uh ti doisakna tawh ka vak gen hin a, pauchapna nei tiu le. Lalpa Pathian, hatchungnung bangkim bawl thei, la kochuamte la chate nangma'n lei puiho dante hi ngaitua leh lopi ka sa, lamdang ka sa. Ka khawtâng leh ka kochuamte haw Lalpa nangma'n kal khat, kal khat, kal khat in lei chawisâng a, tu'hin ka dinmunte haw Lalpa ka mu nangma, ei mapuitu nangma, ei sawmdawltu la hi nangma, ei mapuitu la hi ti ka mu chian ziak un Lalpa, bangkim ah ei puihuaitu, ei sawmdawl zingtu nangma la hi ziakin kipâk in la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Tuzan hun hin Lalpa, zing leh thai ah exam pe ding ka kochuam ua naupang zatte haw, maw, 10, 11, 12te haw Lalpa, tuzan hun ah hin zia tak pulpit ma hin mi zate a hung dingdok thei u, a hung dingdok thei lo le mi bang la them um in a, chute Lalpa, zia tak a hung dingdokte ahi ta inlang, a hung dingdok theilote haw, mun chuam umte haw le Lalpa, nangma'n zing leh thai a exam piak ding hunte haw ah nangma'n taksa damna hai sêlna tawh examte haw hoi tak a phe thei dingin nangma'n amau pui dingin, vengbit dingin la khut in ka hung kolsak ahi. A zilnate haw Lalpa, nangma'n etchianna, testna, examna hung nei ding ua hin, exam hallte haw hung chut hun ua le Lalpa, mihing hinna dawl a sukhial thei, bawlkhial thei hiu a, a hette haw le he kum kal diam a doi gual tak ua exam pe lo um thei hiu. Ziate haw lak ah Lalpa, nangma muang kawm ah exam hall ah a lût ua pat ah Lalpa, a lût sung ah a lût hun ua exam piak hunte haw le nangma gel dik dok zing kawm ah nangma helote leh a thiamna a pilnaute haw mai muangte gual ah um hi mai lo a, Lalpa, nangma kiang ah panpina don zing kawm ah nangma khut ah kikolzaksak zing kawm thei dingin Lalpa, nangma lungthim un le na sung ah nangma pui ding lungsiatna ka hung dong kit ahi. Tichun Lalpa, nangma exam hall ah um lai sungte haw le nangma lopina piak ua, tichun Lalpa, doi gual tak ua a hetnate haw zikdok thei ding, exam pe thei ding nangma ama pui ding, ama ding ka hung dot piak kit ahi. A thiamna a chitnate haw Lalpa, Bible kigen gual nangma dong zing kawm a mangsia thei ding nangma ama pui inlang, bang gual a thiamna hetna top tiang tung leu le nangma'n la dem gual piak, nangma dong zing kawm a amau thiamna chau ah kinga hiu chun bangma suak lo ding hiu ti hi Lalpa, kihechian a ti chu, bangchan tung leu le a hetnau a thiamnate haw nangma a ding landok kawm a nangma doi gual a mang ding kisa chun nangma sâng tak la tunsak thei hi ti he zing kawm a nangma kinga, nangma muang ngam dingin nangma'n a lunggil un thu gen piak dingin lungsiatna ka hung don kit ahi. Zia tiang tute haw, a chawmtute, a nu leh pate haw hemil lo a, Lalpa, ama doisaktute le hemil lo a nangma lopina pe zing kawm ah hinkhuate haw mang zing thei dingin nangma'n amau pui inlang Lalpa, a hetnau thiamnate haw mangcha Lalpa, khawtâng leh ahiloleh kochuam sungte haw ah mi mat tâkte haw hung hi thei dingin nangma'n amau pui ding leh lungsiatna ka hung dot piak kit ahi. Mi mat tâk leh kochuam kingakna, khanglaite kingakna te haw hung hi thei ding leh Lalpa, ka mat ding ah mi phachuam takte hung hi thei ding nangma'n a zilnate haw, ngaituanaute haw, lungthim hâtnate, taksa sêlna, damtheinate, hetthiam theinate haw leh pe zel dingin la panpina ka hung don kit ahi. Exam hun pumpite haw taksa hi sêlna damnate haw tawh examte haw a tawp chan a pe zing, pe zo thei dingin nangma'n ama pui a umpi dingin la panpina ka hung dot piak kit ahi. Bangkim hileh vang Lalpa nangma thu hi zaw zosia thisan thiangtho tan ka Lalpa Jesu min in ka don hi. Amen. Ale. Tu'hin, thugentu kona kawm dingin pâkna la kha la ngaitha kit i chu, nungâk Tingsangkim ama'n a hung kilâk ngal leh phan e. Taksa nopnate ka zawlkhawm lai ahin, ka hindan a hak ngei e. Maleh ka Lal Khrista mêl bep chu thil a, ama kiang ka zawt le, khawvel thil hi thâk la kham in ka ngai pua. Aw chawlngâkna nuam pen, ka Lal Jehova, la mêl ah kipâkna kim chu ei musak zing in, genthei sawt liangvaite gualpha la hi sia, la suak thinlung ahin, Lalpa, hun lâksak zing in aw. Khawvel a hoinate limpi'n ka hat lai ni, ka hun tam zaw a ten ka mang liam zo ta e. Ko kit ka nuam sek a, lunglam ka thil in, maleh a liam zo ta, Lalpa lungsiat ei ngai ngai na min aw. Aw chawlngâkna nuam pen, ka Lal Jehova, la mêl ah kipâkna kim chu ei musak zing in, genthei sawt liangvaite gualpha la hi sia, la suak thinlung ahin, Lalpa, hun lâksak zing in aw. Ka zinna gam ahin, suan ding neilo maleng, nang in lei umpi le, mutuam ka chan a khuak pua, zia khawvel hi sukmang a um ni tak le, la lalna gam hoi ah chun, lopi tak a siam danglam hi tang ka maw. Aw chawlngâkna nuam pen, ka Lal Jehova, la mêl ah kipâkna kim chu ei musak zing in, genthei sawt liangvaite gualpha la hi sia, la suak thinlung ahin, Lalpa, hun lâksak zing in aw. Lalpa lopina chang. Tu'hin thugen lam a ngai sawm tai tin, tun tak thu ngei gen piaktu ding Upa Paulal, local vice chairman, ama'n a hun a doi gual tak a mang dingin ama hun pedok tau hi. Kipâk a um a, tuni nitâk hun ah chun hun a sawt a chawm a kipha pua. A ziak chu Pathian thagau thuamna i chang ui ti a kihe. Bible châng gentute le a philo. Chun nungak mi nei'n la a hung sak kha ka lungthim a phawng a, khawvel hi bang gual hung tun ding hethiam thei pua. Chun khawmpi i nei a, Centenary Hall ah, a ni tawp ni pen pen ah Pa Kham in thu a hung gen a, candle light mipi zosia'n i dom u, zia la kha i sak ka lungthim a hung kilang a. Chuleh, khawmpi hung hi phat leh, A area khan zia bial, zia bial, zia gam, zia gam kha hung tung tai ti record a um sek a. Ahileh tulai in zia gual chanchinphu hung di chu a kibang ahi ta. A ziak chu khawvel hi a kinaw ahi ta ziakin, mihing hinna zosia hile a kibuai gam ta, thil bangkim zosia hi buaina a dim zo ta hi. Bible in bang a gen em? Ka hun a hung nai phat leh, nam chuam leh nam chuam kido intin, kial hung tung intin, lin hung ling intin, ma, thiamgau lem hung pawt intin, thilmak jat chuam chuamte ka hung mu ding ahiu. Zia zosia chu la hung mu phat leh ka hun chu a nai tai ti heu in ti ahi. Zia gual ah chun tu'in i vak et ahileh, a gum a gum ah, a bum a bum in i kikhen zo tau a. Chun, gam zosia hi mithiam mipilte hung kuandakna zosia leh a buai ta. Hiziak ah chun thingtâng gam, gam mawl leh gam zosia le vak et leh a buai zo ta. Pathian thu hi mun tin zosia hi a hung tung a tai. Kawlkil tiang ah ka chanchinpha a tun phat leh ka hun hung tawp ding hi ti Bible ei gen gual in, khawvel hung tawp ding ni chu a nai tai ti kichian tak in i mu ahi. Himaleh le, khawvel hung tawp ni nai maleh, mihing lungthim hi kiheina mawng mawng kinei lo, kisikna um lo, i lungthim hi tâk deu tâk deu, mihing hinna hi chapona a dim a, ma, kihepina'n um talo a, kipawng nêkna mihing hinkhua hin a chia zo ta. Hiziak ah chun i hinkhua hi bangchan i mang diam, bang gual hinkhua i pu diam ti hi gen theilo ahi ma. Gualchan kivop thei tak leh nitâk leh i kikhen ziang a, nupa nuam tak in khawmangte leng an jan khat kâl in i kikhen pai a. Zia gual hinkhua i tup lai in i lungthim chu i vak gen leh a thawm hau ahi. I lunggil hi lunghelna'n a dim a. Khawvel phat lai, khawvel nop nop lai hi i vak ngaitua hi chun, thil phâk di him him ahi talo ahi. Hiziak ah chun teksatute'n bang gen em? Masang lai revival, masang lai revival kha tu khangthakte'n hung ma khem him him lo di a ti chu. Tu khangthakte hin chu thiamna leh pilna leh mobile in a khut in vai hawm ding. Hiziak ah chun kihepina khang hung tawp ding, hung tawp ding, hung tawp ding. Kilungsiatna khang kha hung chul ding, hung chul ding ding ding. Ma, chan le a nu a pa hung hepi zo ta pua'n tin, insung buaina, khawtâng buaina hung tung ta'n tin. Ziaphat tak chuleh mihing hi Setan thilhitheina kha Pathian in Setan a hente kha hung pawt ta'n tin, mihing hinna kihepina mawng hung chang talo. Hiziak ah chun, aw, la hun nei lai in a siamtu gel dok in ti, thugentu ni gen kha. I phat nei lai, i hun nei lai, aw khangdawng, la khanghoi laite gel pan la. La khanghoi lai nite hin la len lai ni hoi tak in kisiam pha la ti. Ma, thugentu'n, khawvel ni nuai thil um zosia hi bangmalo mai ahi. Khawvel thil um zosia hi leng a Lalpa a pan lo chun bangma lo hi la puak chun, aw Lal Jesu a pan lo chun bangma lo ahi ti kha. Jesu Khrista a pan lo leh mihing hinna le ahi, a mawl chu hi mai. Hiziak ah chun tuni hi eu Manipur gam â ding, Southern Manipur â dingin Pathian chanchinpha hung lutna Pu Thangkai Lunpau chanchin thu i suina ding. Hiziakin tuni hin, sun hin Mission Board Chairman in hun ting ei genpiak ta. Tuni tâk ah chun la satute zosia chu a thiam ma mau a, ka lung ei khoi ma a. Hiziak ah chun Pathian la satute'n a thiam u, a gentu hi vang chu thiamlo mai ding ahi ka ti ka lungthim ka gel ahi. Hiziak ah chun i hinna hi ei â ei pua, Lalpa â hi, Lalpa i kol phat leh maw, zia lam hung pawtte kha le a nuam a, zia tak ah i gel zosia kha le a nuam a. Ahileh a neitupa kha i hetmil phat phat tak leh, thil dang khawvel a kha a hung lut phat leh i hinna kha a mawlsak a, chun a pawtte kha a hoi zo ngailo. Hiziak ah chun mihing hinkhua hi maw, khawvel hin leitung man a la, a siam a, a hu a thakhum. Zia hu thuneitu chu Pathian ahi. Zia hu Pathian chu a lâkdaw phat leh leiset chu leiset ma kile kit ding ahi. Zia leiset chu mat tâk bêl i chan theina ding un, bêl mantam i chan thei dingin, ei a Khrista i hinna hi hoi tak in Lalpa i kep thiam a poimaw hi ti ka gen nuam ahi. Ziaziak ah chun, hun le sawt ta, dâk 7 lam a pêl to ta. A bang hile Pathian chanchinpha tawmcha vak gen hi ti ven. Tuni hun ah khan Pu Thangkâlun pau kha Senvon ah school a kainau thu tiang khat i ngaithau a. Zia tak zo ah chun thei dan dan in ken hung zom to ing ka tin, hung gen ka he. Ahileh, Manipur gam ah hin Pathian chanchinpha hung lutna hi 1910 January tha tawp ni ah hin Manipur gam hin tangval Joaquin Robert tawh, chun Pu Thangkailun pau, mi sagite têl in, zia chun Pathian chanchinpha a hung vâkvaipi uh ahi ti hi. Zia hung vâkvaipi nikhua chu January tha tawp 1910 ah hin a hung vâkvai pat uhi. Ziaziak ah chun, college ti hem, school a kainau ah tangval, missionary tangval Joaquin Robert in Pu Thangkailun pau kiang ah chun, Nang khaw lam ah chun Pathian thu a kigen kha ngai em? La ngai kha ngai em? a ti lai in, Ka ngai kha lo hi, Pathian thu kiti chu ka het khâk lo hi, a ti. Zia chun missionary pa chun Bible châng khat a hung sim a, Rom bung 10 châng 15 chu a hung sim a, Sawl ahiloleh bangtin thu gen thei ding a hem? Chanchinpha hung tuntute keng chu a mêlpha na lawm lawm e, ti zik gual a khan, ti thu Bible châng kha a hung sim ah chun, a sim zaw phat ah chun, Pu Thangkailun pau chu a lungawi ma ma a. Pu Thangkailun Pathian thu a lungawi tak chu Pu Robert chun a kipâk ma ma ahi. Chanchinpha kigenna a le ei mapuitu ahiu, a ti. Pu Thangkailun pau chu Joaquin Robert chu tawh Pathian thu vâkvai khawm ah, Pathian chanchinpha kalsuan khawm ahi tak ziak ah chun, zia Bible châng chu hung sim in, zia thucheng zosia chu a hung gen ah chun, Thangkailun pau chu Pathian thu a lung a awi tau a, a lung a hung kihei tau a. Zia chun, Pathian a hung awi pan tau a. Amate ni chu Manipur chanchinpha ka genna le ei mapuitu le ahiu ti hi missionary pu chun a gen hi. Chanchinpha gam a sapente, Lungpau leh Thangkaite ahiu ti hi zia Joaquin Robert chun a gen hi. Manipur gam ah chanchinpha ka gennau ei malatute ahiu a. Ka genna ah, ka gen ding lampi zosia ei guanggal piaktu le amate ni ahi. Hiziak ah chun Manipur ah Pathian chanchinpha ka genna ah chanchinpha gam a sapente chu Thangkailun paute ahiu. Zia thu chu a gen lai ah chun, Pu Vangil chun a min uh a khum tau a. Senvon ah, Senvon ah chun a min uh a khum tau a. Senvon hausapu, Pu Kamkhawlun leh a mipite chu Robert leh a nungzuite chung in a kipâk ma ma a, a ti chu. Zia chanchinpha Senvon chun Pathian thu, chanchin thu a hung gen phat chun, zia hausapu Kamkhawlun leh a mipite zosia chu a lung a awi tau a, a kipâk ma ma ziang tau hi ti. Nêk ding bu leh bâlte chu le tamtak a piau a. Mi tamtak in le zia hun tak ah chun Pathian thugen ahi, Pathian thu chu mi tamtak in ngainuam maleh leng an a tam zaw in a lau u, chun Pathian thu chu a laupi nalai hi, a tiu chu. Pathian chanchinpha hung lutna hi Pu Thangkai leh Lunpau in Pathian chanchinpha hung leng laipi ma leu leng in, mi tam tak in mawl hun lai ahi ziakin Pathian thu chu a la ngai nuam nailo, kawnkhat in a laupi nalai ti i mu hi. Zia tak ah chun mi tam tak in a lau ma ma ua, a kisêl pawl le a um uhi ti ahi. Chun a khaw kiang vêl ah chun, zia Walking Robert chun a khaw kiang vêlte chu a kokhawm a, Pathian chanchinpha a ngaithâk kit a. Zia na kigen pen chu bang hem, Johan bung 3 châng 16 hi a gen pen hi. Zia chun Pathian in khawvel a hepi ma ma a, chutichun a chapa chang khat neisun chu khawvel in a hung sawl a ti. Ama ging taphot chu mangthai lo kumtuang hinna a nei ngeina ding a ti chu. Khawvel ah Pathian in a chapa chang khat neisun chu a hung sawl a ti. Zia chu missionary tangval Walking Robert in zia chanchinpha hi a hung gen ahi. Khawvel ah Pathian Jesu Khrista'n khawvel a ngaina ma ma ti chu, a mite hepina leh a lungsiatna ngainatna hi zia Johan bung 3 châng 16 pansa in zia chanchinpha chu a hung gen suk ahi ti i mu ahi. Zia chun a hung gen zaw chun Marka Bible sim ding lekhabu leh a hung hawm zak u. Chun Walking Robert chun mi a chial khawm be kit a, zia na chun Johan bung 3 châng 16 ma chu sim in Pathian chanchinpha nasa tak in a hung gen to piak a. Zia tak ah chun mi tam tak in pianthakna le a hung nei khawlaw ahi ti i mu ahi. Pu Thangkai Lunpau lungthim chu a hung danglam ta. Manipur ah chanchinpha genna ah chun ka chiau ahi. Lunpau hin hiti hin a hung gen a, Senvon khua min ei khum maleu, ei khum maleu, kei vang chu ka lung a awi theilo, a ti leh, a lawipa leh, E, keima leng an, Senvon khua ka min khumna ei khum maleu le keima chu le lungawi diak lo ka hi. Ahileh, i lawi hotupa kiang i gen hitin, i lungawilo dan gen hitin, dan la hotupa'n Pathian chanchinpha hung gen zaw phat leh, zia tak i lungawilo dan chu gen hi a kiti ua. Chun hotupa a gen zaw phat ah chun, hitin hotupa thu a gen zaw phat chun a gen ta a, lungawi talo dan chu a hotupa kiang a gen phat chun, Robert chun a lungawi theilonau chu bang hem ti'n a dong a. Senvon khua Pu Vangil ah ka min kikhum maleh, baptisma ka chan lo hi ka lungthim ei dâl khat a um e, a ti ua. Zia chu, zia phat ah chun Pu Walking Robert chun, a leh la lungthim zia gual tak ah dâl a um ahi chu, bang ei bawlpiak la pha diam ti hi hotupa kiang a gen tau a. Zia phat ah chun Robert chun, Kipâk um na lawm lawm e, i nasep uh hi mit a mu thei in a hung kilang ta ahi. Thangkai Lunpau hi a min kikhum ta, Khristian diktak hi ngei dingin a dam sung ua hin Lalpa Jesu nasep bâk sêm ding, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in Pu Thangkai leh Lunpau hi baptisma ka pia hi. Amate ni hi Manipur gam ah ka ga masa pen hi'ntin, a ngawng aw, sa aw leh âkmul chu a sut tau ahi. Walking Robert in zia tak kipat sa chun, Thangkai leh Lunpau hi Manipur gam ka ga masa pen pen ahi ti a, chun baptisma a chansak a, a ngawng ah sa awte, âkmulte, kikhaite zosia chu a lâk thâk piak tau ahi. Chun, a sa aw leh âkmul chu Walking Robert in a lâk thâk piak a, a la. Thangkai chun ei hutdampa ah chun a pom ta ma. Zia hi February tarik 17, 1910 kum ahi. Pu Walking Robert in a sa aw leh âkmul awteu chu a gam lam in a kipuak a, thu a gen sin tang leh, zia hi Manipur gam ah Khristian ka puakdunna ah sa aw, âkmul awte haw zosia kha zia hi ka sutpiakna hi ti a mipite kiang in a tâklang sek hi. Thu a gen cheng leh zia chu a mipite a musak sek hi ti hi. Tichu, a chanchinpha a genna a tâklang sek hi ti chu. Zia chu 1900, date February tarik 17, 1910 kum ahi. Walking Robert in a sawlte zosia chu a gam lam in a kipuak ahi ti i mu chian in ahi. Manipur gam ah mun a nei patnau 1911 kum ah Manipur gam ah mun a nei patnau, chanchinpha a gen theina mun a nei patnau chu 1911 kum ahi. Mautam kipat kuan ah chun gospel nasepna chu a hung pan tau a. Senvon khua chu munpi dingin a nei tau a. Pu Senvon, Savom ah chun lawi upa a hung pang a. Robert Sap in Aizawl a pat in a op thim ahi. Zia tak mun chu Aizawl tawh chuantua in, zia tak Senvon chu, chu tawh Aizawl chu a pat in hung pansa in zia tak mun chu a op thim ahi ti hi Sap tangvalpa Walking Robert chu a op thim ahi ti i mu ahi. Pu Lunpau Senvon khua kum khat lekha a sim kit a, class ni chu Pathian panpina jal in a hung zo tai. Thangkai ahileh Senvonte teacher na a sêm ngal a, a zaw in Leisen khua a sêm hi. Pu Lunpau chu evangelist na a sêm hi. Senvon missionary nasêm um masate Savom ma Thangjingpui ah nuai ahi. A gam sung ah kial a haksat ma ma ziak in, kial nasa ma ma ziang ta. Mission bulpi lamte'n le, nang u le la khua lam maw chia kit unla, Pathian na chu a siampa hemil lo in, ama na sêm chu sêm zing thei dingin Lalpa'n hun mapui hen, hun maljawl hen tin a vaithâk tau hi. Zia tak chu hileh kial a hung tung a, nêk le châk a hung haksat phat ah chun, amate'n chu a nung sawl kit tau a. Chun, la gam la mun Pathian chanchinpha chu chawlsan lo in, Pathian na chu sêm zing in, a siampa na chu hai lo in sêm zing un ti. Chun mission hotute'n leng in a hung le sawl kit tau hi. Thangkai leh Lunpau in 1912 a pat in a hung sêm pan tau a. Mission na a hung sepnau chuleh 1912 a pat in a hung sêm pan tau a. Mission nasêm in thakhat in law chêng 6 a sâng uhi. Pu Lunpau leh Thangkai in mission na a hung sepnau chun a thakhat law chu chêng 6 mai mai hi, zia chêng 6 chu law in, Bualtâng leh Maite kuan a tunnau kum 1912, Pu Thangkai chu Bualtâng chu a tung phat in school chu a hawng ta hi. Zia tak mun chun a thalaw chu sâng u, Bualtâng Maite khua chun school a hung pan ta hi ti chu a hung hawng ta. Tamtak lekha a zilsak a, a sim thei ngal uh ahi. Pathian in ama a pui, chapang Pathian mapuina chapang lekha sim ding, zia kum ah chun Pu Lungpau inle Maite khua lam a zuan tai. Maite khua dodalna a um a. Tichu Pathian thu kalsuan maleu leng an a tam zawpi chun Pathian thu kha a dodal nalai ui ti ahi. Dodal maleh le hat tak in a kalsuan ua a siam zing ui ti hi a kimu ahi. Zia tak mun ah chun Pathian chanchinpha hat tak va sêm a, school mun ah chun leng an chêng 6 law in genthei tak in na a sêm a, dodal maleh le pan hat inlang Pathian chanchinpha gen zel hi ti i gen um ahi. Tawmcha gen ding gen gen ban gen git ka hi, ei le zia chun chaw ing ka tin, Lalpa'n tuni ei ua dingin Pathian chanchinpha hung puak lutu Pu Lungpau leh Thangkai chanchinpha chawmkim tak a gen thei ding Lalpa'n a thu i chanchin un ei malsawmpiak ta a. Chairman hun la chun ka ta hile. Tu'hin ngaina um tak ngai zo ta. Tu'hin dan a, Pa Lianlalsiam leh Pa David la sak kha, khatvei amau'n a diklo um i di zia kha hung sa thak di hiu a. Tu amau'n zia kha a hung lâk piak kit ngal leu khan ne. ngai pua'ng e. Jesu hoi Lalpa, gam zem hoi a pang chu, tawp neilo in kum sawt in vâk zing ta'n a, sawt ta pua'n a, damsung lungkham buaina, ei sapna aw hi chu ka het e, lalchutpha vêl a, a ngâk la nau aw chu, hepite ka na a sawt ta lawi a ti. Lalpa lopina chang ta hen. I hun u khat vei le doi khop i tin u. Tu a hung, a vak sak sak ziak uh chu hung gen ka tin. Zia tak ah video recording khu a la chia lo ahi. A ziak chu min 5000 se dang request ka man le a la mu nuam tei ding ahi. Ziaziak a chu a thak a hung sak kit ui ti ka vak gen inlang. Tu'hin, tuni thawlawm lut dan uh khat vei hung sim thang ka. 11 ahile lakh 1 le 300 le cheng 6. 11 25% kimu, 59,053. Zingkâl thawlawm, 3,160. Nitâk thawlawm, 2,250. Mission account a 8,160. WCO account a 3,100 le cheng 10. Building account a 50,000. A total a 2,26,029. Tuni thawlawm lut dan hi. Tu'in la le sa talo in, dingin Lalbiakna'n hun chai ding kisa. Ka Pau van a um, la min za in, la gam tung, la doi gual van mi dul, lei in le mi, nisin ka ni khut a nei pe, ka chung ua thilkhilte ka ngaidam gual un, nang le thilkhialna ka ngaidam, thepna nei put kit la, migilo kiang in, gamte, thilhitheinate, lopinate kumtuang ahi. Amen.